Kuria nahina holongan ni Tuhatna Yesus Kristus, tapasonang marohata, tapuk kama parsorata parsobauta, marede mahita. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, yang gohalak partigori mangulu do binahin ni parsikohot na marhapor siaon, alai anggo dihalak parjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sayuru pimahami asa unang madili kami ujuro hapuguson tu kami, jala asa unang magopo hubahan kami silehon-lehonmu na denggani, ujuro pasu-pasum tu kami, ramoti kami asa unang marpos niroha kami tu arta na dihasianganon, lehon di kami haporsiaon, asa dohot kami parjabar di sitianon ni akana porsia diho, mari kita Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita. Tahu
ni debata di minggu tasadarion, imasian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon, dan jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna. Ai hona uhumna dosogot akana marsineang di goarna. Dia do lapatani odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa una kita olo mamurai manang manolon, manang maruza-ruzaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata. Ai dinatar sosak doho ditangiang doho dipuji-pujian do si dohonon goar ni debata. Atong rap manggidogo go mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na upar tupati mi. Amin. Mari dia mahita. Tato potima dosata martangi yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali kami rotu jolom kukilala kami. Rikot do asin di roham disalugut kami halak perdosa. Alani ido ubain na hupaserep kami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopotami. Tung na jut-jut do kami manibil sian akadalan muda badia songon biru-biru nalilu. Sayunang babali kami sian jolom alani dosa nami. Aidang di halamongan roham hamatiannya kapar dosa. Alai kamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami dohot panglosion nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di kami marhite-hite panidangion dohot kagugoon nitod di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun tigor jala daulat kami merpangalaho. Bahkan hasangapon di goarmu nabadiai.
Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Para siroha jala perdengkan bahasa do Jahoba. Labata rimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloso tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata nari gijang. Mare de mahita. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sedarion. Imana di enet sian buku Habakuk 2. Mamuka sian ayat sada 1 ayat 5. Tajahama marsikat sorin. Di atas panatapakku au doahu jongjong. Jala tidang ahu tu partano batoan. Jala manatap-natap ahu mernida. Manangaha sidohonon natuau. Jala manang aha alusna taringot tu walu-waluku. Jadi ninna Jahoba mangalusiahu suraton mapanukaponi jala umipon tu anak batu panuratan asatak kastar jahan ang pamulus. Ai taringot tu tiki sogut dope pangukaponi jala hapogan mariahi ujung jala dang margabus. Tuk surape lumeba sai paimai mamai. Ai say narodo sugut dak tagamon tartading. Ida ma nakayal do ibana dang tigor rohana di bagasan alayang ko halak partigori mangulu do hibinahin ni parsihoton na marhaporseaw. Tongon tahe pangose-ose do yang go anggur jukat do bawai dibahen dang marparadianan diparuak do butuhana songon parbiguan. Jala songon hamatea do ibana naso olo mahap. Dipapungu-pungu tu ibana saluhut akka bangso. Jala dipaluhut tu ibana sudi akka marga. Ima sahatna. Mertua do akka natu mangikon hatani debata. Jala nau peopsa. Amen. Mare de mahita. Amen.
Taha tidak kon maha porsiau tai, songon nahina tidak kon idongata saha porsiau disadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tuma palangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sesadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siatot di parbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsila, na tua tu banua torung di tanom, na mula mengulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, laudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargugu na suatu dosani, di sima ibana pamulak sogot tanom, mangumumi halana mangulu dot na mate, au porsia di todi parbadia, jaladong sadauria na badia, uria atau panihala Kristen akan abadia, dohot di azani dosa, dohot di atai namando, mulak mangulu do sogot daing ni halak naung mate, dohot di anguluan na sora sudah. Amin. Tapi gema jo titing namasa di tengah-tengah ni huriata di bagasan nasa mingguan. Horas madihita, tabi gema tik-tik huria manang warta jemaat Minggu Padua Hondung Trinitatis 14 Juni 2026. Diringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberikan kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Aisian asini rohado ubain nama lua hamu dala kaporseaon, jala dada binahemuna sileo lehoni debatado, datuk sian parulauni asa unang adong nama muji diri. Sebab karena kasih karunia, kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Itu bukan hasil pekerjaanmu. Jangan ada orang yang memegahkan diri. Efesus 2 ayat 8-9. Nameragam, naperjulu ulang tahun HKBP. Songon para tahu tikting na di tanggal 10 sia April 2026 nasalpu, ima surat sian pucuk pimpinan ni huriata tusude ruas dot parhalado ni HKBP, dinanaing patupahon pesta parulupolopon ulang tahun HKBP 105 tahun di bulan Oktober naroon, tajahama selengkapna di lembar warta na adong di hitabe. Paduahon, padidion nabadia. Di minggu sadarion di parmingguon pukul sia 30 wib, di patupa huriata do pakobasion padidion nabadia tua kaposo-poso yanak koni huriata, toropna ono palak sian onom keluarga. Napatuluhon, parguru makatidak kon haporsiaon manang kelas kateisasi sidi. Di minggu sadarion, di patupa huriata do ujian lisan tu parguru makatidak ko kaporsiaon masuk pukul 12 wib. Napapaton seksi ama. Hobar tu program persekutuan ama distrik di hari Jumat sampai dengan Minggu tanggal 12 saat tanggal 14 Juni 2026 sadarion di Patupado Retret Ama HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Maringanan di Wisma Kinasi Depok, Borhak dosia kuriat perwakilan seksi ama laumad doho tisa, Toropna Tuluhalak, Ima Amang B Semorakir,
Amang SP Raja Guguk, Amang J Pardede. Napalimahon, Panitia Tahun Transformasi HKBP dan Pesta Gotilon 2026. Di hari Minggu tanggal 21 Juni 2026 naroon, di permingguan pukul sia 30 WIB, Pato paon ni huriatta marhite panitia do partangyangan manaburboni. Ndapaunopon tikting merbagas. Naperjolo tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu merbagas ma Lori Fernando Manalu. Anak ni Amang Monang Manalu, tubuh ni Inang Nurmin Boru Huta Barat. Syakuta Jalan Masjid Ar-Rohmah, Gang Swadaya 3, nomor 74, RT Sada RW 5, Jati Rahayu, Huria HKBP Pondok Gede, Resort Pondok Gede. Dohot Orwana, Claudia Mersita Naibaho, Boru ni Amang Albiner Naibaho, tubuh ni Inang Deswati Boru Siburian, Syakuta Jalan Tanah Merdeka 10, RT Saplalu RW Onom nomor 10 Sia, Rambutan Ciracas, WEK 12 Sentek Manunggal, Huria HKBP Cijantung. Pamasung-masuan di hari Sabtu tanggal 20 Juni di HKBP Pondok Gede. Nah paduahon, tikting parjolo do tikting paduahon. Neng majalo pasu-pasu merbagas ma Willy David Morrison Manik, anak ni Amang Orville Manik, tumudi Inang Ida Boru Hutagaul Nahinan, Syakuta Jalan Jaha RT 12 RW Sada nomor 40, Kalisari, WEK 10 Sia, Kalisari Opat, Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana, Novita Sari Tamba, Boru ni Amang Paruliat Tamba, tubuh ni Inang Hot Mariani Boru Hutapea, Syakuta Lubar Ria Desa Perdomuan Laguboti. Huria HKBP Hutahayan Resort Laguboti Habisaran. Pamasung-masuan dari Sabtu tanggal 20 Juni 2026 di HKBP Hutahayan Resort Laguboti Habisaran masuk pukul 10 WIB. Napapituhon pelian bulanan keluarga. Di Minggu Sadarion papungut tama pelian bulanan keluarga tu bulan Juni 2026 jala tiktik kono Mei di hari Minggu tanggal 21 Juni 2026 naroon. Tapasahat ma di bagasar roha mauliate, jala marsangap ma debata marhite pelian na tapasahat tuhuriana. Napawaluhon, ruas namoding, nunga jumolo marujung ngolu sian tonga-tongata, Inang Rumia Burumanurung, umur 67 tahun, pardihutani Amang Sariman Nabitupulu, na di hari Senin tanggal 8 Juni 2026. Alamat Jalan Poncol nomor 70 Sia, RT Sia, RW Sia, Ciracas, WIK 5, Poncol 1. Saya dipergugui tuhatama keluarga na di bagasan hawat nirohai huhut tibu tarapul. Soani matikting na masa di tongah-tongah ni huriatta di bagasan na saminggon, akatikting na asing, boy mata jahat di lebarak tikting na dong di hitabi. Saya di pasu-pasu debata mahita, di sudi pargulmiton ni ngolutta. Mare de mahita los tapasahat ma peliata. Viva
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mengaramoti hati-hati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mahita kamanginang, hitana di gerejaon, dor akka manami, inanami, na marminggu, di bagas tabi, manang natongon di rumah sakit pe, na menjalani masa-masa perawatan, na mengalor rohana madohoti permingguan, di bagasan lasni roha mahita, laho tumangihon hatan di bata sadarion. Ia hatan di bata na dipilih hita di enet sian surat Galatia, bidu 2, mamuka sian ayat 15, sa rodi ayat 20 sada. Hujahon ma dihita, songonon ma didok. Halak jahudi hiad dohami, dada pardosa sian akka parbegu. Alai oddo hubotohami, sian haporsiaon di Yesus Kristus sabingdo, dapotan hapitoron jolma. Dada sian ulau patik. Dibaheni, nak kami gabe porsia di Kristus Yesusi, asa dipitori hami sian haporsiaon di Kristusi, dada sian ulau patik. Aidang dapotan hapitoron nasa namar daging anggo sian ulau patik. Alai molo pardosa tardapot nang hami nanaing pitor marhiti-hiti Kristus, dagabe si tabai dosa do Kristus disi daoma anggui. Ai hupajongjong do diriku, pangalaosi molo hupauli muse naong hulohai. Ai nunga mati au dipatiki, hinorhon ni patiki, asa mangulu au di debata, rapon Kristusido au tarsilang. Dada au bena mangului nuaeng, Kristus do mangulu di bagasan au, ya mangulu piau nuaeng di bagasan daging, mangulu marhite-hite haporsiaon di anak ni debata, nama kaholong yau, jala nama ngalio dirina humopop au. Dang hubolokon asini rohani debata, ai out adong hatigoran marhite siap patiki, magopoma hama mateni Kristusi. Ido hatani dibata di minggu paduahon tritati sadarion, laho mangatusi maka ngeluhon jauh-jauh ni mingguon dipitori ala haprosiaon. Amanginang songon hala Kristen namar saur hita tongkong para sauran ni huria Kristen Batak Protestan, molo ringgas do hita madoho di pertangyangan na 4 bulan 5 bulan na parpudion, tapai hutihut do di acara pertangyangan tai para taratahon konfesi manang panidangyon ni haporsiaon ni huriata hakabipi. Sada bidu na ditaringoti di si imataringot tu haporsiaon. Adong go takas isipo da konfesi panidangyon ni haporsiaon ta taringot tu haluaon. Tahaporsiai jala taau hodo ia dalan haluaon sia dosa do hamatian marhite-hite haporsiaon di Kristus Yesus. Ini menjadi inti pengajaran iman Kristen kita. Kita tidak boleh bergeser dari keyakinan itu. Jala ido na tinonahon nang apostol Paulus di minggu tasadarion. Odo unok ni hakristenon majalo haluaon sian hamatian do dosa. Dibenarkan karena iman. Justification by faith. Itulah yang akan digunakan Tuhan untuk menghakimi manusia dan dunia ini. Barang siapa yang percaya kepada Kristus akan beroleh keselamatan. Ido unok. Dang bohita mani bilisiani. Ido poda ni haporsiaon. Jala ido na pinasahan ng apostol Paulus sianido dibuat huriata hakayupe gabe unok
Sitiopon ni akan aporsia di Kristus dingolu ni haporsiaonna. Wasa tung diodol hon apostol Paulus si muse tu halak Galatia di hati hai los taripar nang di tonga-tonga ningolu ni ha Kristenota diobaso. Dung di pajongjong apostol Paulus mari titip parbarita naulionna para sauran ni halak Kristen di luar Galatia di hati hai. Dung mardalan ngulu ni haporsiaon para sauran ni ha Kristen ni alai gabe Roma muse akapoda pangajarion na manggugai hapolino ni haporsiaon nasida. Sada sia ni ima mulak muse di paheba-heba taringo tupoda pangajarion taringo tu haluaon na hinanguluhon ni hajahudion dia katiki narobii. Adong madua hal na say manggugai roha doa persyaon ni huriai di hati hai. Na parjolo molo naso marharwas ya Jahudi pardosa mai. Alai halak na marharwas ya Jahudi dia punya keistimewaan di hadapan Tuhan. Ada status identitas yang bisa memberikan kepastian bagi mereka lebih tinggi dalam menerima keselamatan itu. Alanido didokon apostol Paulus nakin di ayat pasal 5 honi ai halak Jahudi yaddo hami dada pardosa sianaka parbigu. Lahu mangalusi akapoda pangajario taringo tuha Jahudi ni Roma apostol Paulus madokon ayau pe Jahudi yaddo. Saya adalah orang yang berlatar belakang kejahudian secara darah dari keturunan orang Yahudi, secara iman juga berasal dari persekutuan orang-orang Yahudi. Dang sian namar harrowan sian halak pardosa sia duru ni hajahudion manana ni guaranda parbigu diturpukan. Alhamdulillah apostol Paulus, tapi saya tidak lagi berdasarkan itu berkeyakinan beroleh keselamatan. Jala poda na paduaon na sayro di tongah-tongah ni huriai ima molo na yang dapat kaluaon iko manok tong da mangolu mangulahon patiki. Jalan keselamatan dengan melakukan hukum Taurat. Idona nialo ni apostol Paulus gabe di suraton tu halak Galatia di hati hai. Dan adong dalam asing dapat kaluaon asing ni Persea di Kristus Yesus. Ada alasan apostol Paulus madokot dang mungkin dapat kaluaon jolma marhitina mangulah patiki. Nah parjolo alasan apostol Paulus madokon apalagi mulut jahat di surat natu halak Rom di bidu tolu ayat 20 tolu saro 24 di dokot disi semua manusia sudah berdosa. Maka tidak ada kemungkinan satu orang pun manusia, baik dari keturunan Yahudi atau dari luar Yahudi yang akan dapat melakukan hukum Taurat dengan sempurna. Maka tidak akan mungkin beroleh keselamatan oleh melakukan Taurat itu. Ai ikosikop do dangadong na taring nanggo saotik mangulah patiki asabui jolma dipitori marhite patik. Tapi manusia yang sudah berdosa maka tidak akan mungkin lagi dapat memenuhi melakukan hukum Taurat itu. Jalan dokon apostol Paulus na paduahon gari ada patiki dang gabe dala kaluau be. Alai gabe si parorot dui, gabe sorminat dui, asalam taboto pardosa duhita jadang mungkin dapat kaluaon marhiti na mangulau patiki. Hiado hamu tahe mar sormin nakin orang tua yang bawa baptis ini semua pakai cermin ya pasti ya. Ya. Cermin mua pula ya. Makeup artis kan. Ya, panggil ke rumah. Semua tadi lihat kan. Lalu lihat, wah ini kayaknya apa nih namanya? Yang coret-coretan ini. Alis. Ya. Kan itu luar biasa nih parupuanon. Nggak ditopa deh bata alis. Di burbari jual alisnai. Baru dibayar musik alisnya kan. Nah, yupati do alisnai sudah tong. Alai baru disurati musik sama kan. Kalau lihat tadi ada sedikit mereng, kelihatan di cermin, kelihatan ya. Oh ini enggak simetris ini, yang di sebelah kanan ini agak ke atas, yang di sebelah kiri agak ke bawah. Nah,
Tapi bisakah cermin itu datang membaguskan coretan yang mereng itu? Nggak bisa. Dia hanya bisa menunjukkan, itu lipstikmu masih kurang sedikit lagi. Aduh teh nasional merah-merah teh. Itu masih kurang merah, masih kurang menyala, tambah sedikit lagi. Hanya itu bisa kita lihat dari cermin. Tapi siapa yang bisa memperbaiki itu? Ya tukang makeup atau kita. Cermin itu tidak bisa datang memperbaiki yang kita lihat kurang pas dari cermin itu. Demikianlah hukum Taurat itu digambarkan dalam kehidupan kita. Dia hanya bisa memperlihatkan, kau salah. Alanido di pardalani pakobasyon mana perminggon ni huriata. Olah saya fotum nak kita do urutan ni liturgi tatahe. Aina rahe suku 3 hari mahita marede di perminggon. Adong ko na maul mangalusi. Tapi tiap minggu di mana marminggu. Noai kusuku matu hita di minggu sadarion. Dung saya fotum marede toraha do tahe tabigi. Pati. Sadario pati pabiga to nak di jawa namang parageda. Patuluhon dohot. Ingot tamu do patuluhon. Rak maju hauman doko 2 ya. Aka namar sineang. Dia adalah patani. Di video tron nak kinadongi gitu kan. Dang si dohon kata dari bata. Laho mamurai manulun. Alai holan di tikitangiang. Pangidoan do pamujio do dohonon guarni di bata. Buado molo tabereng saminggon. Buado pamaketa di pati na patuluhon itahe. Tapak kedo hatari di bata tua kanasing. Di sini kita dipaingo di minggu sadarion. Taboto ma hurang ko hapiau. Nunga mardosau, nunga salaau, nunga gabe sorminan patiki, pati patuluhuni sadarion di hita. Dungi di doko matu hita. Tatopoti madusata martangiang mahita. Jadi dengan melihat hukum Taurat kita tahu kesalahan, kekurangan kita. Lalu kita bermohon kepada Tuhan. Karena hanya Tuhanlah yang memungkinkan kita beroleh pengampunan dari semua kesalahan kita. Dengan memperbaiki diri kita tidak akan pernah kita mungkin. Itu dia kona Apostel Paulus. Nang Yahudi nang su Yahudi dapotak kaluaon marita haporsiaon di Kristus Yesus itu. Jadi di minggu padua tradision los isima tabereng hagogoon habalgaon doa kuaso ni Kristus Yesus Tuhatai. Hanya dengan percaya kepada Dialah semua orang siapapun dia akan beroleh pembenaran. Sederhana na songono doa kamanginang sahaduan dinaro Tuhani holani do suku-suku na hita. Porsia doho di Kristus. Itu suku-suku na parjo. Ai haporsiaunido dalam tu haluau. Alanido di minggu sadarion orang tua juga segera membawa anak-anaknya ke dalam baptisan kudus supaya dia menjadi milik Allah dalam iman kepada Kristus. Tetapi hari ini mereka belum mengerti itu ya. Amang si Galingging belum mengerti kan? Si Gibor kan? Tapi tugas Amang Inang dan keluarga lah membuat mereka semakin percaya, mengerti dengan apa yang mereka terima hari ini. Supaya kelak mereka hidup dalam percaya kepada Kristus. Alanido roh kita tu gereja. Taulahon akan adenggan, taulahon akan ini halomon dari bata, Allah taha persiai nunga dapotak kaluau kita di bagasan Kristus. Alanido suatu ngadok kita nama mangasakon akan atapatupa tu di bata GBI tahilala dalat tadapotan haluau. Roh kita ganu hari minggu mar minggu ala ni haporosiauta nunga di palua Kristus. Saya setiap hari berdoa karena saya percaya aku sudah menerima keselamatan oleh Kristus. Saya melakukan yang baik karena aku sudah percaya aku sudah beroleh keselamatan oleh iman kepada Kristus Yesus. Alos ido di minggu sadari buah mahita asal terus boy manahan di haporosiau di Kristus di taga di ngulu tahun. Itu jamita di pertanyaan tadi hari Rabu do dari Kamis sian Habakuki. Molodang roh pertanyaan dari Rabu Kamis hupa buah pe jepek. Ale hari Rabu Kamis roh mahamutong pertanyaan ate. Apalagi na orang keluargaon roh pertanyaan dah. Amin. Sangok kamu sali-sali dah. Sali-sali pe sali minggu ya. Sangok kamu. Ya.
Asa di malam mata oras saporosiau. Apa yang diingatkan oleh epistel kita hari ini? Kita juga dalam hidup ini harus tetap berpegang teguh kepada percaya kepada Kristus. Karena memang banyak realita kehidupan kita ini yang bisa menggoyahkan iman kita. Hola naik harga di pertamak, gudang guhita terganggu. Amin. Ngademo aka yana kota mahasiswa na pigarion hola di panaik pertama. Lami panaik manusia na pertalaik dang robe tu gereja. Buasa ngarga mi aka mangin kan? Iya. Pasti mengganggu kita. Bahkan mungkin kita karena pergumulan kita bahkan bisa terganggu menjadi percaya kepada Tuhan. Waduh porsia doa di Tuhani. Ape waduh pidur ragam niaka hamaolon. Makanya di Habakuk tolu ayat 4b. Alai anggo partigori marsi hohot dodi haprosiana berpegang teguh. Adong madua si pasar roku mudah-mudahan pala pegajaku jamita sadarion ala tardidi baru non ujian di San Muse akayana kota te. Alita buka majo buka deta nomor 220 tolu. Asa tabere ngate. Omma pahoton haporosiauta. Anggo haporosiauni ngata ingot Heber 10 sare ngai tengok kan? Iya haporosiauni, ya. Pos niro hadui doho pamotoan natotu. Alita bereng maju buka deta nomor 220 tolu. Ini sering sekali mengganggu kita dalam perjalanan hidup kita ini ketika datang pergumulan yang begitu membuat kita hampir terjerembab, mulai merasa Tuhan itu sepertinya meninggalkan kita. Saya akan bacakan 283 buku ND kita ayat yang pertama. Didokon ND tai songonon, jala molo tai de honon noni manang di bagasta tai ngon ma. Nang si patape idaon debatata manadikon anak haholongan nai. Hiano tahidala songonya kamanginang. Sahirana ditadikon debatahi ta. Nang pesipata idaon debatata manadikon anak haholongan nai. Alai di ujung ni ayat saya tak kasih dok kondisi mata dok. Tung na so tutudui. Jadi molotung roh kita madokon, Tuhan sepertinya meninggalkan aku. Sepertinya Tuhan tidak peduli kepadaku. Sepertinya Tuhan tidak bekerja kepadaku. Maka nyanyian nomor 283 ayat 1 mengatakan, dang tutui. Suatu ngadok kita napa luas sedirita, makilala seheran adi, tadi kon debatahi. Jelas do edeta nomor 220 tulu sare mandokon, dang tutui. Suatu ngadong be ruas nihuria, suatu ngadong be ama ina, ruas nihuria ke besi jantung. Nah saya olo paluaso pikiran nama kilalahon, mamikiri ndali tadi kon debata ibana, dang tutui. Jadi padua honai di dokon, nang sipata di pabeda debata pangurupina, anggo jupang tikini pitor tongoson. Jadi bagaimana kita dapat memelihara iman kita ini di tengah-tengah goncangan-goncangan. Ingat, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dan kalaupun Tuhan sepertinya memperlambat pertolongannya kepada kita. Tapi ketika waktunya tiba, dia pasti akan bersegera memberikannya. Amin. Mulai dong nueng keluarga. Ya. Nah baru tamat SMA anak konna. Sampai hari ini belum dapat diterima di perguruan tinggi yang dia harapkan. Nang pesipata di babeda di bata. Moloroti kina, sai na tongoson na, jangan putus asa, jangan langsung patah arang. Nang dia ka ulaon, termasuk di ulau pakubasota di huriata di hakabisi jantungon. Ini harus kita pegang. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dan kalau sepertinya agak lambat sekarang, percaya ketika waktunya tiba, semua itu akan dicukupkan oleh Tuhan. Aku bereng-bereng gue tiap minggu. Hola madoko kata panitia renovasi 2 minggu na salpu tahe, 3 minggu na salpu ngatur barudur-rudur bereng. Ya. Jalan di pertanyaan wik hudok kode songono nakamanginang, na dipiki na salpu hudok koni berikanlah, catatkan dirimu. Jalan ingok emak. Sadia pedidoko saru pada balgani panuratan na di debata. Saru pada panuratan na dia ada teh warta teh. Adong guar-guar nina mangalion janji iman di warta teh. Adong. Dang ibayan isi, molo 100.000 do umek mas surat nak. Molo 1 juta dilihat ubel ke mas surat. Rangan ngate, saru pada balgana teh. Saru. Mari melakukan yang terbaik. Karena Tuhan tidak pernah meninggalkan kita, karena Tuhan tidak pernah menjauhkan dirinya dari kita, tapi kalaupun dia terkadang memperlambat, justru di situ dia sedang menguji
iman kita, menguji keyakinan kita. Barsihohot di haporsiaoni. Jalan nomor 2 hon buke di nomor 400 ikon terus do ta ingot jala tahangulu honon. Pos rohaku di tuhaku dang terbain tarhirim au. Odo toktong tangyaku tulabungmu au patau. Ingat, yakinlah kita tidak pernah ada bahasa Indonesia di tarhirim tahe. Kecewa tahe? Taraon. Bahasa Batak dah tu ni. Anggo na julu tarhirim terbongkak do patna kan? Anggo sonar dak ya bihuber ndak dana bongkak patna. Alanya hadak sanga bitar. Ai mandugo idoko botaring ai lo bapakna kan? Anggo hitan na julu sonari tadoko tahun narope sasau. Jolo bongkak do pati. Tu ro masih patuna. Bahasa ngatar hirimi. Bahasa ro ngabongkak patna bereng mani inna kan? Tor itu horma, holan itu horhon termalum ma patai kan? Pos rohaku di tuhaku dang terbain tarhirim. Itu terus pegang. Aduh sekarang aku kesusahan Tuhan. Aku sekarang berkekurangan Tuhan. Aku sekarang seperti ini Tuhan. Jangan pernah ragu. Kau tidak akan pernah kecewa dibuat oleh Tuhan. Alani. Nang di tonga-tonga ningulutan nong majalo. Haluaon di bagas haporosiao di Kristusi. Los ditogi hom mahita. Lamakang luhon haporosiao. Edetan no parpudi. Ya. Dung sidung jamitaon. Sai patau maau. Ya, gabai habaran di pasu-pasu, gabi habaran lasni roha, gabi habaran di dame. Hatata pabahenata membuat semua orang menjadi bersukacita. Unang mendua hati te, merdua roha. Buat tahe. Mau ngulus gondok pare. Abi mau di gereja, edina balga tu pambain mitu. Atau Roma diri jeni, balga terina kan? Along gede dena di gereja pas markor belga tutu. Alai hola dinguluna sigaru pari tor marasing gosian edena madokon belga tutu yete. Jadi harus kita hidupilah. Iman kita itu, percaya kita itu harus terlihat dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin martangi yang mahita. Moliate di holi Jehovah Tuhan nami nunga saor hatam di tengah-tengah ni para sara minggu nami sadarion. Hupeop hai matutu Tuhan. Holan alani haporosya di Kristus Yesus do. Dapotan pamutorion hami. Moliati madihali Jehovah Tuhan nami. Aitung soadong do tutu. Dalan nami laho dapotan haluaon. Molo mangasahon hadirion nami. Aitung saluhut do hami pardosa. Alaitung balgado asini roham. Tung balgado huasoni Kristus Yesus Tuhani. Marhiti haporosyaon di Kristusi. Dapotan haluaon ma. Hami jolma manusia. Alih wangulu kami mangulu haporosiani Tuhan. Nang di tongah-tongah ni gulmit ni ngulu namion. Asa tung marsi hohot hami tong mar haporosiaon. Nang pesi pata ro aka hamaulon, ro aka parukilon, ro aka pangujunan huadupe hami di ngulu nami. Dang gawi manibil hami. Alih marsi hohot hami mar haporosiaon di Kristus Yesus. Dang dung di tadi kokoh hami. Nang sipata di pabedaho pangurupiomu di hami. Ala dikiro tikina saili honom muli Tuhan. Tung naso tarhirim do akan aporosia diho. Tong moliati madiho Tuhan. Hupeop jalahu hanglo kami mahatami. Dio basola sebuah kami maritangiang. Aka yanakon nihuriam. Aka poso-poso. Nabi nuannya kanatoras na sedarion. Tupa dirion nabadiai. Jakom manasida. Gabe aka yanakomu. Jala pasu-pasu manasida. Gabe aka panean di hangluan na saling dilingna. Pargugoy nang akan atorasna. Laho marmudu-muduhon aka yanakon nang pinasahat mutu nasida. Pasu-pasuhon nang dinasida. Hatauhon habisuhon. Laho padimudimuton. Ngoluni haporosyaon ni aka yanakon nasidai. Asa ditikina. Marsi hohot nasida. Marhaporosyan di Kristus Yesus Tuhan si hokop pami. Tong melihat madi Tuhan. Di bagasan Kristus, tangihon jala ului matangi yang nami. Amin. Marede mahita, dikira maredion tapasahat mapedianta, do panupakyota tu ulaon para sini rohaon ni huria. Tuhan
mahata abason hobasata ma ulaon padidion nabadia marede mahita nomor 146 ayat 2 di ayat 2 non jongjong ma natoras nama buana kayanakon padidion. Martangiang mahita alia manami na di Banua Gijang narodo hami tujolom mabuan akka danakon saya si maroham jalo manasida gabe anakommu pasu jala pargugoy manasida mangiahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan nama buan danak sididion tangi hok kamu maha tani Tuhan Yesus. Laho mahamu tu dia portibion nin nama dok akasisianna. Podai hamu masalu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guar di mata ama. Dohot anak, dohot toddi porbadia. Ajari hamu manasida mengaraduti saluhut nahu tonahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku do hamu ganu pari. Rasi rasa ro ajal nihas yang anon. Manang ise na porsea dohot nididi dapotan hanguluan alai na soporsea hona uhum sogut. Tangyok kamu ma dohot hatani di bata natar surat di Evangelium ni si Markus. Adong maak nama buan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasih sianai mana mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dokma. Lowas samuma akada danaki rotuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajao ni debata. Natutudo na hudokot tuhamu. Manang isepe anggo sosongon dak danak ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tu si. Dungi di haul ma akada danaki. Japeho matangan natu nasida ma masu-masu nasida. Atong hamu akan atoras hati dako kamu majol hapor syautai rap mahamu madok. Amanai pargugo na suatu dosani. Ya inang berdiri. Ya. Atong alusi hamu ma hata na husukutonon parjolo dipangido hamu nuaeng didion akada danakon tu bagasan ni nahina porsian muna alusna paduahon BH na olo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hatane dibata alusna napatoluhon
na olo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan kuliah Protestan asal dari luas namangu nasida Tuhan Yesus Kristus atau kapasama nasida tu di mata maki ini padijo nabadiai Roma aku sah keluarga. Ale Gibor Yedija Sankara Sigalingging. Udi di mahotu bagasan gor ni bata ama. Dot bagasan gor ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dot bagasan gor ni todi perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habo bongot mon tu bagasan harajau ni de bata rodi salileng ni lelengna. Amin. Ale Jevanya Batubara. Hudidi mahotu bagasan gor ni bata ama. Dotu bagasan gor ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan gor ni todi perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habo bongot mon tu bagasan harajau ni de bata rodi salileng ni delingna. Amin. Ale El Nathan Silaban. Hudidi mahotu bagasan gor ni bata ama. Dotu bagasan gor ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan gor ni todi perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habo bongot mon tu bagasan harajau ni de bata rodi salileng ni lelengna. Amin. Ale Harfi Gevariel Sianipar. Hudidi mahotu bagasan gor di bata ama. Dotu bagasan gor ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan gor ni todi perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habo bongot mon tu bagasan harajau ni de bata rodi salileng ni lelengna. Amin. Ale Zona Immanuel Siagian. Hudidi mahotu bagasan gor ni bata ama. Dotu bagasan gor ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan gor ni todi perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habo bongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi salileng ni lelengna. Amin.
Ale Gabriela Deborah Simanjuntak. Hudi di mahotu bagasan guar ni bata ama. Dotu bagasan guar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan guar ni Todi Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo bangot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling ni lelengna. Amin. Hamu akan atoras nang mabuan akayan aku tu padi dan padia rim mahamu jongjong. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nungahu pasahat tami akada dan akotuho. Jala di jakokoro nasida, gabe anak komu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tu hurian ni hala Kristen nasida di tanoon, jala gabe panean, di hanguluan nasa leleng ni lelengna. Asi maroham dohot di akanatoras nidak danakon. Sai pargugoi jala ajari manasida manogu-nogu dadanakon tuho. Asarap nasida taruli dia ka arta ni harajaumu. Amin. Rim mahita saluna jongjong marede mahita. Peliata martangi yang mahita. Ali di bata amanamina di Banua Gijang, hodo harroani saluhut selehon-lehon nadingkan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupa sahat hami masyara nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap nahucus di jolom. Pasu-pasu mai jaramoti, asa hupar hasea kami pelianon, pati buluh narajaon muri tongotongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni selehon-lehon mi tu hami, asalam gir-gir hami madok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, sai pinurbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomon di roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari. Sesa madosanami songon pane sanami di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Kota kami mah keluarga nama buat tardidi tujolo mahita majalang akamanginang las pasato selamat doa keluarga nang mabuan akayana kotu padidion dapat dia. Ayo segera langsung ke depan di sini kita. Dok mak para gedak dapat jam.